Hola, cuando ustedes tengan un ventilador que les hace ruido, límpienlo y lubríquenlo. ¿Ya? Aquí ya lo tengo lubricado, ya le puse aceite, aquí a las partes, aquí también aceite, para que se elimine un poco el ruido, ¿no? Entonces lo vamos a armar. Ahora sí ya lo tengo armado, el ventilador, y ahora sí vamos a prender. Miren que ya no hace ese sonido que a lo que gira. Hacía un ruido como que algo estaba molestando, ¿no? Ahí se lubricó y quedó.